Patsegedwa pa lawyer Michael Goba Chipeta yemwe akuyimira oweruza milandu ku bwalo lalikulu Justice Kenani Manda analimbira kalata lawyer Alexius Kamangira kumufunsa kuti alembe uthenga opepesa oweruzayu polemba nkhani zake kuti ndi wakatangale mwansina. Kudzera mukalata yomwe inalembedwa pa 7 Oktoba chaka chino, Achipeta anawuzanso loyayo kuti pasanafike pa 10 mwezi uno akhale atapereka ndalama zokwana 250 million kwacha atikamba kuti wayipisa mbiri ya oweruzayu ndipo kulephera kutero akasuma ku khoti. Koma poyankhapo loyayu Alexius Kamangira wauza oweruzayu kudzera mwa omwe akumuyimira kuti akasume ku bwalo la milandu. Padakali pano oweruzayu watenga chileso ku bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe chomwe chikulesa Alexius Kamangira kupitirira kulemba nkhani zokhuza oweruzayu. Ndine Evans Matola, Malama Mzati. Anthu ochita malonda pa msika wa njala mboma la Mulanje ati vuto lakusowa kwa madzi komanso kusayikidwa kwa magesi musiku watsopano omwe boma linamanga kukuphinja malonda awo. Wapa mpando wa msikawu Luka Musaya wauza Mzati kuti pakadali pano anthu ochuluka omwe analipira mastolo omwe ali musikawu kuti azichitira malonda awo anatuluka. Iwo atakhala akudandaula za vutoli koma mpaka pano sakuyankhidwa zomwe ati zikuyikanso pa chiopsezo miyoyo yawo kamba kusowa ukhondo kutsatira vuto la madzi. Amusaya analankhula ndipo Clayton. Mavuto ndende ochuluka chifanga khale mashopu aja anthu analipira anatuluka mukasata amene kuli magesi. Akusiwa kanthu chakonso mwana abwera kuzatuza kutulowa komano sakutithandiza. Ikanati bwesera madzi ndi magesi ndiye kuti tikadakhauza chitabwino bizinesi ikanazikoma ndiso. Pempho lilipo takhati kudandaula kuti atibwesere magesi ndi madzi chifukwa awo poso ukhondo ndiye kuvuta kwambiri. Ndiye zimene zakhala kumakutuza kuti tikonza mpaka lero. Mwezi watha ujano zabwera alendo osochokera ku ministry kubweraso kuzaona msikawo. Ndiye anatifunsa kuti munavomera bwanji kulowa mu msika usanati. Ndiye kuti anabwera ndiwo ndi mabwanawo ndi chair finance ana moyo ndikuzayankhula kuti basilowa ni magesi alo asika koma pano palowa ndikayi musika. Tinafuna kumva mbali ya khonsolo ya boma la Mulanje koma titalankhula ndi wapa mpando wa khonsolo iyi Daniel Choluka anati apatse nthawi kuti afufuze bwino za nkhaniyi. Bungwe la Advancing Girls Education in Africa, Age Africa, lalimbikitsa atsikana m'dziko muno kuti azikhala ndi masomphenya omwe angathandizire kukhala ndi tsogolo labwino. Mkulu woyang'anira ntchito za bungweli m'chigawo chakumwera Irina Pasiya walankhula izi pomwe mayiko pa dziko lonse akukumbukira mwana wamkazi International Day for Girl Child pa Chingerezi. Pasiya wati atsikana akuyenera kukhala odziwa zokhumba zawo ndi cholinga choti asakhale nzika zodalirika. Apasiya akulankhula ndi Modesta Muyaya. Tukukumbukira mwana wa mtsikana ndi mutu wake walero wakukamba za vision for our future. Ndekuti mtsikana wina aliyense pa tsiku la lerolo akhale pansi atenge cholembera ndi kuganizira kuti tsogolo lake iyeyo akufuna kuti lizaoneke motani, akufuna adzakhale ndi zinthu zotani, akufuna adzakwaniritse zinthu zotani. And akamaziona iye 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now, akufuna kuti azakhale munthu wotani. Ndiyeno akapanga choncho akuyenera kuti alembe ndondomeko yomwe iye akuona kuti zinthu zimenezozo angazikwaniritse. Ndiyeno ndikungopempha atsikana wina aliyense komwe ali kuti pamene wakhala tsiku la lerolo aganizire za tsogolo lake. Basi tiri kupemphaso zambiri ayi angoganizira za tsogolo lake kuti kodi tsogolo lake akufuna ataliona kuti ali ndi ana 10, akufuna tsogolo lake ataona kuti akuvutika ndi njala, akufuna tsogolo lake litazakhala kuti wakwatiwa mwina aka 5. Ndiyeno aone bwinobwino kuti kodi tikamanena kuti za tsogolo lowala tsogolo limaoneka motani. Tsiku la mwana wamkazi chaka chino likukumbukiridwa pamutu woti masomphenya patsogolo lathu, vision for our future.
Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchimbere wabwino Dorothy Ngoma walangiza makolo kuyika chidwi podziwa momwe mthupi mwawo mulili pamene akupanga chiganizo chokhala ndi mwana. Ngoma wanena izi pomwe watinso nkhani yosamalira ana omwe anabadwa ndi kachirombo ka HIV komanso matenda ena ndi awina aliyense osati amayi okha. Shalom Manyozo walemba ripoti ili. Poyankhula ndi Mzati, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchimbere wabwino Dorothy Ngoma ati amayi komanso abambo akuyenera kuwetsa magazi pa nthawi yomwe akuyembekeza kukhala ndi mwana ndi cholinga chofuna kuteteza mwana wobadwayo ku kachirombo koyambitsa matenda a AIDS. Iye watinso abambo komanso amayi akuyenera kudziwa kuti pamene apezeka ndi kachirombo akuyenera kuyamba kumwa mankhwala olalikitsa moyo pofuna kuteteza moyo wa mwanayo. Angoma alimbikitsanso abambo kusiya nchidwi olekera amayi okha kusamala mwana kapena kuthawa udindo umene pomwe ali ndi vuto lililonse. Ifeyo amalawi mwana amene ndi wathu primary care zoyambirira kusamalira mwanayo ndi makolo abambo ndi amayi. Ndiyeno chisamaliro choyamba koyambirira mwana asanabadwe chiphunzitso chake kumthambi ya chipatala ndikunena kuti amayi onse abambo onse amalawi aliyense amayenera kuti ayesetse adziwe mthupi mwake kuti muli bwanji. Ngati ali ndi kachirombo ayambire kulandira treatment, kaya ali ndi banja ka alibe banja ka ndi mnyamata ndi wachichepere ndi wamkulu ili ndi mankhwala otalimbitsa moyo. Mankhwala amenewo amathandiza kuti mpaka na mazafika nthawi kuti chizombo sichikuonekanso ndiye kuti zili bwino. Padakali pano alangizi pa nkhani za umoyo komanso uchimbere wabwino akupitiriza oyenda zipatala maboma onse m'dziko lino pofuna kuthana ndi vuto lakutenga kachirombo ka HIV kudzera kwa makolo mu nthawi yomwe mwana akubadwa. Mwala omwe Mzati kuno ku Lilongwe ndine Shalom Manyozo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Mzati TV. Tibweranso tionere kaye zotsatirazi. Pamene sukulu zikutsekulidwa posachedwapa makolo komanso eni sukulu kodi mwapeza kale katundu wanu wa stationery. Ku Double Mind Stationery kulimbi tangotsitseratu katundu kuti mwana aliyense atenge zake zoyenereza popita ku sukulu komanso sukulu zonse zipeze mwayi opeza katundu apamwamba wa stationery. Pokonzekera teremu yomwe tikuyambayi tili ndi ma hardcovers, college books, chalk, scheme of work, marimu amapepala, masking tape ndi katundu wina wambiri wa stationery. Get ready to go back to school with Double Mind Stationery items. Tipezeni mulimbi Malida Building opposite Limbi Labor Office pafupi ndi shop ya TNM. Phone 0882-476-677 kapena 0999-573-708. Double Mind Stationery, the home of quality and affordable stationery products. The saying goes that no matter the economy of the jungle, the lion will never eat grass. We need meat to maintain a healthy diet. For quality and tender meat, visit CK Cold Storage at Makata Industrial Area in Blantyre. Cat beef, liver, mangina, French bologna, sausage, topside, T-bone and sheen are all available. CK Cold Storage is open to individuals, butcheries and supermarkets. Phone 0999 152 808 or 0988 090 944. Email operationsmanager@ckcoldstoragelimited.com. Takulandiraniso. Kupitilirani nkhani zathu bungwe la Children of Hope Koho lati likhala likuyika chidwi polimbikitsa anthu kukhala ndi umwene pa ntchito zomwe bungwe ili lakhala likuchita ku dera la mfumu yaikulu Chikombo mboma la Mulanje. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Gift Pedulo ndi wanena izi pomwe bungweli linachitisa mkumano ndi magulu osiyanasiyana omwe limagwira nawo ntchito pofotokozera momwe agwira ntchito zawo mu chaka cha 2023-2024 ndi zomwe likuyembekezera kuchita mu chaka cha 2024-2025.
Aphedulo akulankhula ndi Chikondi Kuphata. Kukumanaku timakumana kuwadziwisa ma stakeholders athu tingati mene inali ngati third meeting with stakeholders amene kuno kwa grupu mina timagwira nawo anthu ntchito amene ndi mafumu zathu amene amagwira ntchito mabungwe amene sali aboma komanso ndi aboma amene ku agriculture ku polisi onse ma department ku education onse tinali nawo limodzi meeting imene. Bungwe lathu ngati la koho takwaniritsa ntchito zochuluka mu chaka chimenechi cha 2023-2024 chaka chimene timayamba November last year kufikiranso pano October. Tagwira ntchito zosiyana-siyana, tapereka ziweto monga nkhumba, tapanga maphunziro amene tingazalire komanso kusamala mitengo, taphunzitsa za HIV and AIDS kudusira kuti kupereka uphungu kwa azimayi, tapanga za ulimi ndi zinthu zina zambiri zimene takhati kupanga kuphatikizapo kumanga kapena kumalizitsa CBCC imene ili kwa Sugar kumene kunatsalira kumanga toilet. Polankhula ndi mfumu Mataka ya mderali yayamikira bungwe la koho kamba ka ntchito zomwe likugwira kudera kwawo zomwe ati zikuthandizira kusintha miyoyo ya anthu. Bungwe limene tinaula koho muno mmudzi mwathu mwa grupu mina akhale likupereka zipangizo zosiyana-siyana kuphatikizapo nkhuku komanso nkhumba komanso fertilizer woti anthu amene ali kumudzi ngati alezi azithandizira nawo pa sukulu ya milandi poyamba. Ndithu ndiye zambiri takhati kuphunzira na anthu amene wamuja osiyana-siyana mpaka tutafika siku la lero kuphunzira mapulogalamu amenewo. Oya ntchito zimene zikutipindulira bwino poona kuti ana amene ali kumudzi a milandi poyamba akhala kuchoka kunanzali ku milandi poyamba kumafikanso kuno ku primary ngati kuno kukhaya komanso pa sukulu ena amene ali Malawi muno. Kuthokoza kwambiri chifukwa cha bungwe limene la koho kumapanga mapulogalamu a milandi poyamba chifukwa choti kuti tukula ana amene ali kumudzi kuno chifukwa choti kumayamba sukulu yawo ala chichepere akamafika ku primary amakhala zambiri za kunazali atazidziwa kale. Kuchiradzulu apolisi amanga m'busa wa zaka 35 Shazira Vumbwe pomuganizira mlandu ogonana ndi msungwana wa zaka 16 wa mpingo mwake ndi kumpatsa pakati. Mneneri wa polisi mbomalo Cosmas Kagulo wati m'busa yu akhala kuchita izi kuyambira mwezi wa August chaka chino. Malipoti akuonetsa kuti banja la m'busa linatha pakanthawi ndipo kutsatira izi iye analamula amayi a mpingowo kutumiza nawo ku nyumba yake kuti azikamuthandiza ntchito zina. Kagulo wati chaka chino m'busa Vumbwe anayamba mchitidwe ogonana ndi msungwanayo pomulonjeza kuti adzamukwatira mtsogolo ndipo makolo ake atazindikira za izi anakatula za nkhani ku polisi. Pakadali pano m'busa Shazira Vumbwe yemwe amachokera m'mudzi wa Jombo mfumu yaikulu Gabu boma la Chikwawa akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa. Mu ripoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Blessings Malonda wapeza kuti kupereka upangiri wakachitidwe kama business ang'ono kwa anthu omwe amapindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo kungathandize kuti anthuwa athe kutuluka mu mphawi ndi kukhala odzidalira pachuma. Mtolankhani wapeza kuti anthu omwe analandira upangiriwu m'maboma ochuluka kuphatikizapo Phalombe miyoyo yawo yasintha kwambiri kwa nthawi yochepa. Tiyeni timvere limodzi ripotili. Bungwe la Yamba Malawi lapereka ndalama zokwana 520,000 kwacha kwa aliyense kwa anthu opitirira 300 omwe akupindula mu ndondomeko ya mtukula pakhomo ndi cholinga chothandizira kuti athe kudzidalira pachuma. Ndalamazi zomwe zaperekedwa ndi thandizo la ndalama kuchokera ku farms ati zithandizira kuti anthu azipanga mabizinesi ang'onoang'ono, ulimi komanso kadyedwe koyenera. Ndipo mkuyankhula kwawo a Esther Black omwe ndi mmodzi mwa anthu omwe alandira ndalamazi ati ndalama yomwe alandirayi ithandizira kutukula bizinesi yawo ya tomato zomwenso zithandizire kulipirira sukulu ana awo awiri omwe ali ku sekondale. Pano kupanga project yoti nyumba ikumangidwa ndithu ndalama zomwe ndalandirayi komanso zamuthandizanso mwana ku sukulu mwenje zikasupa amene poso ziweto sondikagula komanso gain in mind ndikuona ngati sogeni angeza khala pa mwambeza pitirira nkhani ya project imene maphunziro amene amatiphunzitsa ange china chilichonse timachitolera kuti chingatithandize.
amatiphunzitsa zoti ndalama amagwirizidwa ndalama tisamangodya mpamba kumaliza iya tikatenga geni mpamba tikadya kuzisala ndiye chimene timachigwira mutu ndithu koma project imene zangoyambika moyo wanga ulosinthika. Nawo Andrea Makwacha ati ndalamayi iwathandizira kwambiri kupititsa patsogolo bizinesi yawo yokonza mafoni. Bungwe limeneli landithandiza ndi kundipasa nzeru ndi chinthu kachiganizo kenakake poti sindikanathaso kufikira pamenepo. Ndipo yamba Malawi ndikufunanso nditagulako malata panopa ndoti ndagulabe malata ngati malata 15 koma pa 15 ndalama ya yamba Malawi yandipeza ndi kupanga business. Mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku bungwe la yamba Malawi Tadala Makondetsa wati kuchokera mu thandizo lomwe akhala kuwapatsa anthuwa umoyo wawo wasintha pomwe mwazina akutha kudya zakudya zamagulu komanso kutukuka pa mabizinesi awo. Kusintha kulipo kwakukulu. Anthu ambiri meti nkapeza zinthu zokhuza mwina hygiene samazitsatira bwinobwino. Matoilet amene makhala kuvuta kuti ufike pa khomo ndipeso kuti pali chimbuzi ndithu bwinobwino kukhala ndi malo osambira m'manja ma backyard gardens. Koma pano tikalowa mudzi mukutha kupeza kuti anthu ali ndi ma backyard garden ali ndi zimbuzi zovindikira bwino za ukhondo. Adikizira anthu akupanga ma business. Chifukwa chanena kuti project kwambiri imakhala ndi ma stages amene tinawo so timaphunzitsa maphunziro osiyana-siyana and maphunziro ena anali okhuza business tidaphunzitsa maphunziro okhuza business anthuwa mabizinesi awo asintha. Bungwe la yamba Malawi likugwira ntchito yothandiza anthu akumidzi kutukuka pa chuma m'maboma a Phalombe, Chikwawa ndi Msanje ndipo ntchitoyi ikugwiridwa ndi thandizo la ndalama kuchokera ku IFAD kudzera ku boma komanso ku bungwe la Farms. M'malo mwa Mzati ndine Blessings Malunda. Titsirize ndi kuona mu nkhani za msangulutso. Gulu lomwe limakonza mpikisano wa anthu amaluso osiyana-siyana mdziko muno la Maso Awards lati anthu ayembekezere mpikisano wapamwamba chaka chino omwe ukhale osiyana ndi wa zaka zambuyozi. Mneneri wa gululi Steve Simon wayankhula izi potsatira kuyamba kwa gawo loyamba la mpikisano pamene anthu amaluso osiyana-siyana akulembetsa kuti azapikisane nawo mu mpikisanowu. John Makondetsa walemba ripoti ili. Tipepese kuti sititha kukupatsirani ripoti limenelo. Apanso tundiye ndi pantsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe lapereka chiletso kwa oweruza Kenan Manda chomwe chikuletsa loya Alexis Kamangira kupitirira kulemba nkhani zokhuza oweruzayo. Anthu ochita malonda pa msika wa Njala mboma Mulanje ati vuto lakusowa kwa madzi komanso kusayikidwa kwa magesi msimu watsopano omwe boma linamanga kukupsinja malonda awo. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Blessings Malunda wapeza kuti kupereka upangiri wakachitidwe kama business ang'ono kwa anthu omwe amapindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo kungathandize kuti anthuwa athe kutuluka mu mphawi ndikukhala odzidalira pa chuma. Ndimakupatsirani nkhanizi ndine Rachel Joshua kufunirani weekend yopambana mwakomanonse.